Azul, ilmend n useggas amaynut 2966, akken daɣen d amaynut n tiliẓri taqbaylit.info. S yisem-iw akked yimdukal n teqbaylit.info, nessaram-awen teɣzi n tudert, tayri d waṭas n talwit i kunwi yakk d wid tegrem ɣer wulawen. Taqbaylit Info, leɛnaya i tikta-nwen d wayen yakk iceɣben allaɣ-nwen. Taqbaylit Info d axxam-nkent, d axxam-nwen, anda tzemrem deg-s ad tafem tiliẓri, akken daɣen ara tafem ṛṛadyu d yiwen uɣmis, wannect-agi akk ad d-yili s tmeslayt tayemmat taqbaylit. Amek i yezmer ad yennerni leqdic-agi? Bla ccek, s yisem kemmini yakk d kečči kan i nezmer ad nessaweḍ ar lebɣi-nneɣ. Ladɣa ma tesɛiḍ kra n tvidyut neɣ n tewlaft, nekkni s lferḥ ara tt-id-nesɛeddi. Acku neẓra llan aṭas n Yiqbayliyen yesɛan tiɣawsiwin ur ssawḍen ara amek ara t-taznen neɣ ufan ara anda ara t-taznen, ihi nekkni aql-aɣ dagi i wakken ad d-nesɛeddi yakk ayen nesɛa. Amek i nezmer ad d-nceggeɛ tividyutin-agi neɣ amek i nezmer ad nettekki di leqdic-agi-nneɣ? D ayen isehlen. Nekkni si tama-nneɣ nexdem-awen ttawilat, ama s ttawil n Facebook neɣ ttawil n Viber neɣ Skype, akken daɣen s ttawilat yakk nniḍen. Ihi ttekleɣ aṭas fell-awen, u s wayagi kan i nezmer ad nessaweḍ ɣer tlelli n tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tikkelt nniḍen.